Itorero, Itorero, Itorero. Bienvenue dans votre site Itorero. www.itorero.org. Icyo twokwita ibintu bitanga agaciro ku gihugu cyacu ni byinshi, nuko na twebwe twagiye turabita dufatiye ku migenzo y'Abarundi kuva na kera. Hariho ibyo twoshyira imbere byaha agaciro umuntu uwo ari we wese. Icya mbere notangurira ko ni uko nofata inkingi zibiri Abarundi bagendera ko kugira ngo babone yuko koko ari umuntu w'agaciro, ari umuntu yifashe runtu, ari umuntu yubaha. Ibyo bintu bibiri navyo ni si bigoye, ni Imana, kuko Imana ni ijambo ry'Ikirundi kandi byavuye mu vyiyumviro by'Abarundi baho hambere. Icya kabiri ni ubuntu. Ubuntu ni ijambo dusangiye nabo muri Afrika y'Epfo b'Abazulu ahanini n'Abahosa n'Abandebele nabo nyene. Ni ijambo ryerekana cyane uko muri ibyo bihugu byakoresha ubuntu babona imibano mu bantu, babona ko kugira ngo umuntu koko abe umuntu yubaha abandi yategerezwa kuba ari umuntu w'ubuntu, nta kwigungira ko, nta kwiyumva ko ari wewe uruta abandi. Abantu b'ubuntu bari bafise uruhara runini mu migenzo myiza y'u Burundi. Ikindi ca gatatu noshira imbere ni ubushingantahe. Narigeze kuvuga ko mu bushakashatsi nagize urwego rw'abashingantahe uko rwari rwubatswe mu Burundi, nta na hamwe nari bwabone abantu canke ibihugu bifise urwego nk'urwo, urwego rwigenga, urwego rufise uko rwari rwifashe. Kugira ngo winjire mu bashingantahe hari ibintu wategerezwa kwerekana no kurangura. Ibyo rero byari bikomeye cyane, nuko ibyo bintu bitatu uko ngenda bivuga byose byagiye birononekara. Ubwa mbere kuko ijambo Imana bararidutwaye, baribishira mu yandi mafilozofi y'abakiristu canke y'abayisilamu n'abandi, ariko tutaravye neza ico Imana yasigura, ico Imana yari iri mu Barundi aho hambere. Rero ivyo bitatu nivyo koko noshira imbere mu bintu byatanga agaciro mu Barundi, kandi twobigarukana neza mu nzira nyayo uko abasokuru babituraze, twokwereka akarorero kanini ku isi. Ni Burundi honyene aya mabi twama tujamwo y'ubwicanyi, kwangaza n'ibindi yohera mu mwanya mutoyi, tukagaruka ku ndero itanga agaciro, ku ndero yubaka umuntu imbere y'Imana, imbere y'abantu n'abashingantahe. Nibyo novuga ahanini twoshobora kwerekana ku isi, kandi isi ikamera neza. Murakoze. Itorero, Itorero, Itorero. Bienvenue dans votre site Itorero. www.itorero.org.